Muito, muito boa tarde e muito bom dia, tudo povo cabo-verdiano e boa noite. Hora da Verdade é um live hoje que Sabem fala, especialmente para a Câmara Municipal de Praia. Gente, já bem com tudo informação que tem sobre Câmara de Praia, onde que Francisco deve ser exigido para luta para interesse dos municípios. Nós ouvimos nunca está contra Francisco. Tem que ter um protesto, uma manifestação, quer dizer, uma junção de praiense para exigir com que praia ser respeitado e dinheiro de município ser respeitado. Gente, nós bate entra live, nós bate entra live, da pedi para cada união, nós manda para cada um alguém de Câmara, para cada um vereador, para cada funcionário de Câmara também, para cada um município dentro de praia e também para governantes de Cabo Verde, Presidente da República, Primeiro-Ministro, ministros, deputados, vereadores, tudo alguém de direito, principalmente Tribunal de Cabo Verde, Supremo Tribunal de Justiça, Tribunal de Comarca, Tribunal de Relações e Tribunal Constitucional. Porque esse vídeo ali é a primeira vez que você está fazendo vídeo de aquele. Que você está falando, que você vem trazer prova. Gente, não vem hoje para não poder entender coisa que Alex está falando nele e eu está falando se tem razão ou nunca tem razão. Não é hoje, não é hoje, coisa que acontece. Porque Francisco exigido, primeiro de tudo, chamou ali, presidente de Câmara de Praia exigido para pagar que os donos de loja que compram a loja antes de mercado coco está que nunca está. Exatamente, posei esta papia, não está fazendo uma análise. Agora, para modo que, que Francisco que é exigido, para lhe exige, para, para preenche exige, para exige que a Câmara Municipal de Oscar, que os empreiteiros, obras, chefes de construção, empresa de construção, vereadores que estavam à frente dessa construção de mercado de Estado Coco, que nunca foi feito, gastado 1 bilhão de dólares, sem de fala na dinheiros de loja que venderam, sem construído, e fica que construído. Agora não analisa esse vídeo para nós. Você também põe ele para nós poder hoje. A mim fica pequenote na canto, então abrir mais grande possível, que é para não poder olhar melhor. Ok? Não é hoje. Nós fãs que ele é correto. Gente, em primeiro de tudo, ainda pedir para cada um de nós compartilhe as live ali, para tudo cabo-verdiano, hoje, porque imigrante está na manifestação para a nossa luta para nos direitos. Que ele é que tem miséria dentro de praia. Que ele é que tem miséria na Cabo Verde. Agora também entra mais fundo, mais para frente. Ok? No hoje live, cada um de nós compartilha live. Você espera para nós compartilhar. Cada um de nós compartilha live, esse tá corta live. Esse que você deixa alguém hoje minhas live. Então, o box está ali, te assiste, se você te compartilha, se é bom favor a um Cabo Verde melhor, se é bom favor a até povo de miséria, se é bom favor a aquele contra a corrupção, se é bom favor a um Cabo Verde melhor, compartilha as live. Você te espera para cada um de nós compartilha. Gente, nós escreve nos nome, nós compartilha, para o Cabo Verde de nós tudo. Não é hoje, esse live para não poder entender melhor o que é que se está passa. Ok, gente? Nós bata compartilhem, se espera para nós compartilhem. Se nós que compartilha, não para ali, nós te fica com o grande de saber Cabo Verde também só para trás. Agora que miséria, se cala, nós, ele coisa se acaba. Se Alex cala, acredita que mente de Cabo Verdeano te torna para trás. Para motivo alguém já abre mente. Nós se prepara para aquele live profundo que ensina ele, gente. Nós prepara, nós bata compartilha para não que hoje mais alguém na live. Que hoje mais alguém na live, nós compartilha. A mim que pode fazer live, estuda de noite, escreve de noite, prepara live, prepara vídeo. Ainda bem compartilha. Kel-li é inadmisível pa mi N faze tudu kel trabadju li. É ka brinkadera. I dispôs, kenha ki sa ta kema é mi. Será ki vale a pena luta pa povu di Kabu Verdi? Será ki vale a pena luta pa bo? Será ki vale a pena luta pa bu fidju? Será ki vale a pena luta? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos kel. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, gentis, kada un di nhos, nhos konpartilha es live, nhos konpartilha es live, purki es live li é inpurtanti, é un live inpurtanti. Nhos konpartilha live, gentis, nhos xobra, xa-m ben kumesa live. Xa-m ben kumesa live pa nhos odja, pamodi dja N odja kenha nhos é. Nhos odja. Antes da ordem do dia da sessão da Assembleia Municipal da Praia que esteve aberta aos munícipes para a colocação das suas preocupações, uma vendedeira em representação das restantes pediu à autarquia a devolução do valor da compra do espaço para o comércio no mercado do coco. Desde Nhos obi primeru. Nhos obi primeru, gentis. Será, será ki vale a pena? Será ki vale a pena nhos i, i, nhos spera li. Será ki vale a pena? Nhos obi. Será ki vale a pena nhos i será ki vale a pena nhos sta li nes live? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Kel é ka novela. Kel é vida ki sta la si la. Si Kabu Verdi sta pobri pamodi kel la, go nen odja live, nhos odja live, xa N torna pol di prinsipiu. Xa N torna pol di prinsipiu pa nhos odja. Ordem do dia da sessão da Assembleia Municipal da Praia que esteve aberta aos munícipes para a colocação das suas preocupações, uma vendedeira em representação das restantes pediu à autarquia a devolução do valor da compra do espaço para o comércio no mercado do coco. Desde 2016, era na janeru, Câmara convida-nu pa nu bai kunpra kel loja na novu merkadu di koku. Es da-nu un prazu ma ku 4 mês kel lugar ta staba prontu. N kunpra kel loja, N da un entrada di 3 mil kontu. N da tudu ki N tinha, pamodi es fla-m ku 4 mês ta tinha prontu. Kel 4 mês dja faze 6 anu. Depois de ouvir. Dja Kuzê ki nhos atxa di kel sinhora la? E, na 2016, é fladu ki es ta bende es merkadu, es spasu, pa 3 mil, se loja kusta 3 mil kontu. I es fla na 4 mes loja ta sta fetu. Xa-m papia ku nhos li antis di más pa frenti. Gentis, nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? N krê odja nhos na live ta skrebe kel-la é kuretu. Nu tene pulítikus, guvernantis ladron. Kel-la ki é pa txoma-s. Purki si nen un kaza, si nen un kaza di un kuartu, un janela, un kuartu, un sala, un kuzinha, bu ka ta faze-l na 4 mês, agora un merkadu di stadu koku, es fla-s ta faze-l na 4 mês, es ta daba el. Ma dja gastada antis, mas pamodi es inisia kel obra la ki nhos sa ta oia di merkadu di koku na 273 mil kontu, ki é aproximadamenti 3 milhon di dóla. Nhos tene sentidu, ka? Nu ata odja, dispôs kel mudjer la kunpra se terenu, se terenu no, kel el e ka kunpra nada, el e kunpra mintira. I komu é admisível ki es asuntu li ta fika asin? Nhos responde-m. Komu é admisível es asuntu li ta fika, nhos spera so pa N paga un kuzinha. Komu é admisível es roubu ta fika atoa? Ka ten kulpadu, ka ten ken ki gasta, ka ten ken ki bende, ka ten ken ki roba, ka ten ken ki konta mintira. Agora, nu ta kontinua ta odja ki kel-la é na 2016, ma merkadu di stadu koku kumesa ku Ulisses, ki é nos primeru-ministru, Kabu Verdi, kabuverdianus, imigranti. Kel grevi ki nu sa ta faze, anos nu sa ta luta pa nos direitu. Si nu ka luta pa nos direitu, ka ten ningen ki sa ta ben luta pa nos. I kel di merkadu di Praia la, é la ki sta rikeza di povu di Kabu Verdi. Pamodi kel merkadu la, kel merkadu la, dze kantu milhons ki el ta jereba pa anu, kantu postu di trabadju ki el ta jereba. Agora, kel la é kuandu obra sta fetu, ki el ta da un dizenvolvimentu na sidadi da Praia top. Agora nu ta ben odja, nu ta ben odja muitu ben kuzê ki kontise na final. Nu ben odja. Ok? Nhos para li N torna pô-l. Virem o anúncio de desmantelamento do mercado do coco, querem o dinheiro que já tinham dado entrada na aquisição do espaço. 2018, ku mesma situason. Nu ka ten resposta, nu ka ten konhisimentu di ningen, nu ka ten ningen pa fla-nu nada. Em resposta, o edil Francisco Carvalho garantiu que a Câmara Municipal vai devolver o montante que foi investido pelas comerciantes. E as senhoras foram coagidas a comprarem os novos espaços. E acabaram por comprar. Nhos obi, nhos odja, kel é presidenti di Câmara, ka? E fla ki as senhora, as senhoras foram, as senhoras foram, e espera, as senhora foram Cabo Verde. E as senhoras foram coagidas, nhos obi ben, a senhora for, as senhoras foram coagidas no mercado do coco, ka sin? Agora nu ta ben odja. Nu ta ben odja. Gentis, N sa ta ben traze nhos live, N sa ta ben traze nhos live muitu profundu. Kaba N ta ben traze nhos kes di futu, kes di pasadu. Nhos odja, Presidenti di Kambra denunsia ki es foi koajidas. Xantona da-l pa tras. Si Presidenti di Kambra fla es foi koajida, koajida signifika es induzidu na un roubu. Koajidas, foi asaltadu. Nton, kuzê ki nos tudu sta li ta faze ta odja es live? Kuzê ki nu debe faze pa konki kel dinheru di Kanbra Munisipal ser repostu na Kanbra? É kel-li ki pa Francisco luta pa el. Ami N sta li ta da Kanbra di Praia kel power ki é pa algen djunta, ki é pró Praia, pa djunta pa finka pé na txon pa fla si, nau, para. É un bilhon di dóla, é más di un bilhon di dóla, é un bilhon i tal di dóla, é un milhon i tal di kontus. Nton, e kumesa ku 273 mil kontu. Dja es bendeba, dja es kumesa ku ku Ulisses na presidenti di Kâmara. Loja bai na 2016, loja kumesa na 2012. Nhos ta ben odja, nhos ta ben odja inísiu di es loja li. N ta ben poi nhos el. Agora, en plenu 2022, Presidenti di Kâmara di Praia ta ben faze denúnsia di ki gentis la foi koajida. Presidenti di Kâmara, nu ten ki pô-l 10 milhons di dóla. 10 milhons di dóla modi, mos? Abo se kumesa se 10 milhons di dóla, António Cardoso, bu kónta sta mal. E kumesa na 273 mil kontu 273 mil kontu, sin, e ta da 10 milhons, sin, 10 milhons i tal, N ta fla-u, mi, diskulpa-m, é 10 milhons i tal, ya, bu ten razon, 10 milhons i tal di dóla ki foi gastadu na merkadu ki nunka fazedu, ki nunka sta. Agora, nu obi Francisco, pamodi kel-li é gravi, gentis, nhos oi, kel-li é prizidenti di Kanbra, nhos oi, xa-m pô-l más pa tras. Nu obi kuzê ki O papia. montante que foi investido pelas comerciantes. E as senhoras Não, para, foram para, coagidas. para. Antes di kel-la, primeru. Depois de ouvirem o anúncio de. Kunpra kel loja N da Para. anu. Uma vendedeira em representação das restantes pediu à autarquia a devolução Nu do obi. valor da compra do espaço para o comércio no mercado do coco. Desdi 2016, éra na 2016, janeru, na janeru. Câmara konvida-nu pa nu bai kunpra kel loja na novu merkadu. Câmara konvida-s pa za kunpra kel loja na novu merkadu di Stadu Coco. Es dja sabia ki kel merkadu ka ta funsionaba. Só pa nhos tene nuson. Nu ata bai más pa frenti. Di Coco. Es da-nu un prazu. Ma ku 4 mês kel lugar ta staba prontu. Gente, si es es ben desdi mandatu di Ulisses 2012 ti 2016, kau ka sta, agora na 2016 es ta dadu na 4 mês kel kau ta sta. Nu ata bai pur parte. N kunpra kel loja, N da un entrada di 3 mil kontu. N. Nhos obi, e da un entrada di 3 mil kontu, ki sta mal. Ah, António Cardoso, bu ten razon. Ya, é 10 milhon. E da un entrada, merkadu debe muda di lugar. Nau, merkadu ka ta muda di lugar, António Cardoso. Merkadu, dinheru ten ki dipozitadu, ten ki refund, ten ki dadu dinheru pa tras. Nu odja. E paga 3 mil kontu, so el, ma es é kantu. Nu ta obi. Nu obi. Da tudu ki N tinha, pamodi es fla-m ku 4 mês ta tinha prontu. 4 mês ta tinha prontu. Kel 4 mês dja faze 6 anu. 4 mês dja faze 6 anu. Gentis, nhos risponde na live. Nhos fla-m kel-la é kuzê. Nu ata odja. Dja nhos odja, ka? Dja nhos odja ben. Desmontável, merkadu é desmontável, desmontável modi? Ó, Artur Cardoso, please. Abo ka ten desmontável, o merkadu é pastel, é kobadu, é metedu masa na txon, é dadu beton, é fazedu tudu kuza. Mo ku ta desmunta beton? Na pora, bo ten mesmo, please. António Cardoso, please. Asi N ta trau di live pamodi bu, bu ka sa ta ser, bu ka sa ser realista. N ta, N ta blokiau, N ta trau pamodi bu ka sa ser realista. Ki desmontadu, sa ta destruídu pa fazedu spasu pa kriansa ba brinka. Ago desmontadu. Para, please. Please, ferin, soldadu, é tudu kuza kuzadu. Para. Ko entra no. Bu ta kontuina na live, N ta trau di live, pamodi nu ka meste algen sin. Pa mintira dja sta bon, xa so es. Xa so es konta mintira. Bo poi konta mintira li ka bali. Please. Nu ata odja, gentis. Nu ata obi. Depois de ouvirem o anúncio de desmantelamento do mercado do coco, querem o dinheiro que já tinham dado entrada na aquisição do espaço. Nos é 18. Nhos odja, es é 18 algen. Gentis, N ka sa ta fala nhos di dinheru ki konstruídu, N sa ta fala nhos i ami N sa ta fala nhos di loja ki es bende. Es bende kantu algen? Dja nhos odja? Kantu algen ki es bende? Nhos, si nhos ka obi, N ta da nhos el pa tras, nhos ta obi kantu algen. Nu obi. O dinheiro que já tinham dado entrada na aquisição do espaço. Nos é 18 ku mesma situason. Es é 18 ku mesma situason. Kel-la é kuretu? Gentis, nhos risponde-m si kel-la é kuretu. Nu ata bai. Nu ka ten resposta, nu ka ten konhisimentu di ningen, nu ka ten ningen pa fla-nu nada. Em resposta, o edil Francisco Carvalho garantiu que a Câmara Municipal vai devolver o montante que foi investido pelas comerciantes. E as senhoras foram coagidas a comprarem os novos espaços. Na otu palavra, foi mudjer, kes mudjeres la foi indisiadu a, pa, a roubu pa es kunpra kel lugar. Es foi utilizadu na roubu pa kunpra kel lugar. Purki es ka pode bende un lugar sen primeru ba un konkursu ki é pa sai. É koajida, ker dizer, es uzadu, es kunpradu, es podu, es, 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 é moda, pur izénplu, N ta bende-u un porku, N ka ten porku. N ta bende, ta fla tudu algen, N tene, N tene 20 porku, N sa ta bende kel 20 porku, kada un porku pa 20 kontu. N ta fla sin, kenha ki da-m dinheru primeru, kenha ki da-m dinheru primeru, N ta, e ta toma porku. Nton, algen, tudu algen ta kóre pa kel porku, ma kel porku bali, pur izénplu, 50 kontu, N sa bende pa 20 kontu. Nton, óra ki es ben, ki es da-m dinheru, dipôs N ta ben da-s porku di li 4 mês, ka ten porku. Kuzê ki kel-la ta siginifika, djentis? É ka roubu, nu ata sigi, nu ata bai pa frenti. Nu ata bai pa frenti. Nu odja li, kel-la é prizidenti di kanbra ki fla ki es foi koajida. Nu obi. E acabaram por comprar. Nem todas. Nem todas. Então, Ah, nós. Nhos obi li. E fla ki nem tudus ki kes 11 kunpra. Agora, era tudu rabidanti ki staba na prubléma si kunpraba. Nhos tene sentidu? Kes 11 algen foi koajida. Koajida quer dizer, es foi uzada pa robadu. Es robadu. Agora, kes otu, e fla kes otu ka kunpra. Si kes tudu kunpraba, go era modi? Nu ata odja. Presidenti di Kanbra, Oscar, i se ekipa ten ki ba xinta na tribunal pa splika algen. Tudu kel asuntu li pamodi bo ka pode roba. Se mi ki roba, N ta ba kadia. Se bo ki roba, bu ta kadia. Es es roba, es ten ki poi dinheru pa tras pa Kanbra di Praia. Nu ata odja. Enquanto Estado, enquanto entidade estatal, porque Câmara Municipal é Estado, nós temos é de devolver, uma vez que a Câmara não cumpriu com o contrato. Ó gentis, nhos risponde-m, Francisco sta mal asin la? Francisco sta mal asin la? Kanbra é Stadu, ker dizer, se era dinheru di di bu mai ó di nha mai ó di nos mai ki es robaba, ki es ba toma pa Imajina, bu ta da un enpreza pa konstrui un kaza, pa konstrui un prédiu. Óra ki konstruiu kel prédiu, prédiu ka ta txiga nen fin, ta fladu prédiu li so konstruídu ta ronba, ta torna podu, el ten ki podu na txon, el ka pode fika sakedu la pa ka ten nada. Ami, komu donu é di meu, N ta bai na mes lója, N ta fla si, no, nha dinheru, bu ta divolve-m nha dinheru. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ah, gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu. Abo si bu paga un enpreza di konstruiu bu kaza, e konstruiu bu kaza mal fetu, abo kuze ki bu ta ba faze? Bu ta entra kel na tribunal? Ó, ku entra kel na tribunal? Kel é Francisco. Se paga un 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 enpreteru pa ba konstruil se prédiu. Kel enpreteru konstruil prédiu mariadu, e ta ba, kuze ki e ta faze? E ta ba leba na tribunal pamodi kel-la é se dinheru. Ma komu é ka se dinheru, é ka sa priokupa ku kel-la. Mi go N sa ta priokupa go ku kel 10 milhons ki podia serba entregi a kes famílias pobri dentu di Praia. Ka ten agua, ka ten saneamentu, ka ten trabadju, ka ten projetu, ka ten nada. Ka ten kondisons di populason dentu Praia. Kasu bodi, prostituison, alku aparodi, roubu, asaltu. Nton kel dinheru ta sirbiba pa luta kontra pobreza. Gentis, Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta eradu, nhos da dedu pa baxu. Ami, komu Francisku, N ta fla si, No, N ta paga. Ma pa N paga, N ten ki pagadu kes dinheru di rienbolsu o di refund, di pa es rienbolsa tudu kes dinheru pamodi kel obra ka sta fetu. É ka sin? Obra ka sta fetu. Di, i bendedu kaza, bendedu loja antis di sta. Nu ata odja. Francisco kumete un eru la si la. Ma nu sta li inda ta, ta, ta alerta Kambra Munisipal, kel é pa nu oia pulítikus ta difende propriamenti roubu di pulítiku. E fla ki komu Kambra sa ta debe, komu Kambra sa ta debe, kes algen na Kambra ten ki paga. Francisco, é ka si nau. Si é di bu mai ku bu pai, é ka sin ku ta konporta. É ka, si é bu irmon, Francisco. N ta bai na linguajen más sinplis, linguajen di povu. Si el ku se irmon, el bai atxa se irmon, dja manda uza kaza di ses mai, ses eransa, ki é pa konstrui, dja manda metedu tudu eransa na kel konstruson, i dispôs konstruson fladu ka ta da, ka ta da sertu. Nton, kuzê ki el ta faze? I na kel ka, na kes prédiu ki es ba konstrui, algen dja kunpraba apartamentu. Algen dja kunpra apartamentu. Nhos ba ta analiza, algen dja kunpra apartamentu. Dispôs, obra ka sta, algen di apartamentu ka sta. El ta fla si, Nau, nu ten ki divolve es dinheru. Má tanben kel obra, kel mestri di obra, kel enpreza di obra ten ki divolve-nu dinheru. Nha irmon, bo ki é responsável, bo ki sina dukumentu, bo ki N ta da riba di nha irmon. É sin ki Francisco ta fazeba, ka? Má komu Kanbra é di povu, nton povu ka ta bali pa nada. Anos nu sta li ta korda Francisco, tudu algen di PAICV, tudu vereador, é kel-la ki pa fla Francisco, Francisco, não, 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 Francisco, não, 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 não. Dinheru é di Kanbra di Praia, ka? Nton, primeru ten ki pode dinheru di Kanbra di Praia pa pode paga kes gentis, pamodi kenha ki, na undi ki kel dinheru di loja bai? Abo kel dinheru di loja ka sta na orsamentu di konstruson. Nhos intende ben li, gentis, kel dinheru di loja ka izistiba na orsamentu. Kel dinheru di loja é dispôs di ki obra sta fetu ki ta ben bendeda. Es es bende antis di loja, na undi kel dinheru bai. É kel-la ki Francisco debe pegá nel. Agora, nu ta sigi pa frenti. Francisco fla ki foi un roubu. Tudu nos nu odja, ka? Nu odja. A Câmara não cumpriu, a Câmara anterior, a gestão anterior, não cumpriu com o contrato, então nós vamos ter sim que devolver o, o dinheiro que essas senhoras investiram. Ele, Francisco fla, a Câmara não cumpriu. Francisco não cumpriu a lei moral e a ética. Na moral e ética, um, ami por isso N ta fla-u, ami N ten un otu manera di pensa. Se kel-la é na Merka, kes presidenti di Câmara ta baba kadia, oi ta dipozitá kel dinheru e nunka más e ka ta tinha trabadju na ninhun lugar. Na Brasil, un presidenti di Câmara ki ganha na un sidadi, e sei pamodi ta konstrui. i pisina na tudu kantu dentu di Brazil pa kel zona, si kre ten mar ma e pa ngana povu pa konstrui i pisina. Kuze ke faze? E koba tudu buraku e intxi di agu. Dispos ben odjadu ki ka faze pisina. Kuze ke faze? E ba retu kadia. Ka ten tadju. E kadia Lula, Lula konsideradu pamodi e roba na Brazil, ki era prizidenti, Lula ba kadia. Ago na Kabu Verdi, ke porcaria di país, ki é un gota d'água, Cabo Verde ka ta produzi nada, Brasil ta produzi. Ki Brasil si robadu, Brasil ta kontinua ta produzi, Cabo Verde ka ta produzi. Pamodi ku ta kel 10 milhon e tal di dóla ki bu roubadu, signifika kel dinheru bai pa bolsu di algen e povu, kel dinheru é di povu. Na undi ki kel dinheru bai? Kel é di konstruson. Di venda di loja ka fladu tudu. Kel mudjer la é 3 mil kontu. Agora kes otu é kantu? Nhos responden. Gente, N sta sertu ou N sta eradu? Nu kontinua nes live li, pamodi ago na fin go, nhos ta ben odja, nhos ta ben odja, nhos ta ben odja bomba ta kontise. Na fin, nhos ta ben odja bomba ta kontise. Na fin, N tene go bomba pa nhos. Ok? Nhos pripara pamodi nhos ta ben odja bomba go. Nu ata odja, nu kontinua. Entrevistada disse que comprou a loja no montante de 3 mil contos. São 18 vendedeiras. A Câmara tem recursos à disposição para fazer o pagamento dessas vendedeiras e para quando? E é, é bom lembrar que nós estamos neste momento a, a pagar um processo de 103 mil contos. Gente, se kel era di se mãe ku se pai el ta papiaba si, ah Francisco, Komu dinheru é di é di kanbra, dinheru ka Francisco ten se vensimentu, e ten se subsídiu, vereadores di kanbra es si kre es es ten ses vensimentu, es es ka sa é di xa-m fla-u pulítikus di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi N ka se na ki mundu ki es ta vive. Agora un algen kel é roubu, ladrons ki sta la Francisco. Francisco, abo sa ta proteje ladron. Abo si era un algen ki robaba 3 mil kontu, so un 3 mil kontu, N ka ta fla 10 milhon nau, ki roba 3 mil kontu na loja xinês, el sta na kadia. Kes rapaz ki roba na loja xinês sta na kadia. Kes rapaz ki, ki tudu, abo tudu algen ki roba, ki pegadu ta ba kadia. Agora, kel-li go sai na jornal, sai na tilivizon, na rostu di nos tudu, ningen ka ta kadia. I nen dinheru ka ta pode. Nu ka kre pa Oscar ba kadia, nu ka kre pa Ulisses ba kadia, nu ka kre pa Rafael Fernandes ba kadia, nu ka kre pa Beta ba kadia, nu ka kre pa nun diputadu ba kadia. Nu kre so pa es poi dinheru na Kanbra Munisipal di Praia. Pamodi ku kel dinheru, Francisco, ku kel dinheru Kanbra ta faze pilon di trabadju. Ku kel dinheru el ta pode ajuda koitadu a ten un moradia. Imajina 10 milhon kantu koitadu ta saiba di baraka. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? N kre obi nhos si nhos sta da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, ma si N sta eradu, nhos da dedu pa baxu. Na kel 10 milhon di dóla ta daba pa konstruíba kaza na tudu kes lugar kes koitadu ta vive na baraka, ki ka ten agua, ka ten kuartu banhu, ka ten lus, ka ten nada, ka ten kondisons, nen rua kalsetadu. Nton, kel dinheru di kanbra ta serba injetadu na famílias karensiadu. Asin, tudu algen ta podia daba un viva Francisco. Agora, nu ata odja, nu ata odja, gentis. Ami N ka ta ntende nada propi. Que a Câmara perdeu no tribunal devido à gestão anterior. Ela, Câmara perde. Francisco, abo bu fronta propi. Gentis, N ka sta kontra Francisco. N sa ta abri Francisco menti pa el pode odja la kel otu ladu i tanbe pa povu odja la kel otu ladu. Agora imajina ki ael el sa ta fala ki Kambra, nhos obi ben li, Kambra perde na tribunal. Kenha ki debe perde na tribunal? Ki debe perde na tribunal é Ulisses, ki kumesa ku 273 mil kontu, ki é 12 milhon, 13 milhon di dóla. Oscar, durante 10 anu ki gasta kel otu 7 milhon ou 8 milhon di dóla. I dispôs bende loja, ki loja, pamodi merkadu ka sta ka ten loja. Nton, agora, agora, kenha ki perde é Kambra. Kenha ki é kulpadu é Kambra ou é prezidentis i vereadores di Kambra? Gentis, nhos responde-m tudu li sin li, imigranti. Imigranti, nhos ki sta li sin. É Kambra ki, ki, ki perde ou na justisa? Kenha ki é kulpadu? É Kambra ou prezidenti? Abo nton, signifika si Francisco roba 20 milhon di dóla, ki ta ba paga é Kambra. É ka Francisco, pamodi el é prezidenti di Kambra. El é ka ten nada a ver ku Kambra, el é roba dinheru di Kambra. Nton, Kambra, kel, kel, kel otu prezidenti ki ta ben paga. Nton, Kabu Verdi si, ta sai un ladron, ta entra kel otu ladron, ta sai un ladron, ta entra kel otu ladron, ta sai un ladron, ta entra kel otu, ningen ka ta kadia. Francisco, é kel-la ki bu sa ta dimostra. Purki. Mo la na fogo que el presidente Nogueira deixa cofre vazio. Rouba, mo que ele é grave. E na tribunal, não ia levar ao tribunal, presidente de São Felipe. Tra moco dinheiro que está na Câmara e paga alguém adiantado. Cabo Verde é um país que tem ele justiça na Cabo Verde que existe. Cabo Verde é um país de bandidos, de ladrões, de corruptos. Governantes de Cabo Verde, a nós é vergonha de cada um povo de Cabo Verde. E praiense, a nós, ele, cozer que nos governantes fazem praia. Se praia tem caço bode, é para morrer esse. Se praia que tem água, é para morrer esse. Se praia tem barraca, é para morrer esse. Se praia tem caço bode, é para morrer esse. Se praia tem tudo, que ela você 10 milhões de roubado, caputo. Então, é aquele que terra te produz. Praia que tem nada de produzir. Praia que tem fábrica, que tem indústria, que tem hotel, que tem nada, que tem lugar de trabalho. Aquele 10 milhões está fazendo um grande trabalho de câmara dentro de Francisco é um homem trabalhador para o que não se hoje. Francisco é um gajo que botará confiança na própria maneira, mas, quer dizer, mas de maneira que Francisco lhe também defende Câmara, para uma Câmara tem que pagar, para uma Câmara que paga. Que é que a Câmara que paga, não. Presidente de Câmara, Oscar, e tudo ser vereador que desaparece com dinheiro, não de dinheiro, bem. Gente, é inadmissível, agora não há hoje. Acaba não tem bomba na fim, os bata chama ministro, não hoje. Só para podermos ter uma ideia. Ok? Não para aquele. Aquele é separado, gente. Aquele central. Já não é aquela, agora não é um para aquele go bomba, go. Não é para bomba, não é para bomba, gente, não é para bomba. Não é para bomba, para morrer agora. Liberty, Liberty Mutual Gente, customizes your car Nós insurance. prepara para morrer bomba, se bem gosta. Line. Sem querer avançar os valores já gastos na obra, Gente, para. Gente, agora agora é bomba, agora que sabem. Agora não se tem bem hoje, agora hora da verdade. Agora não vem olhar Oscar tá papi. Tanto é presidente de Câmara. Chama menino, gente. Gente, nós põe mais alguém na live. Põe mais alguém na live. De Francisco de Noja, de Francisco, que ele é que da obra. Francisco. É pouco Oscar no tribunal. Agora você também mostra em nós o que Francisco está fazendo, não é? Não é hoje. Gente, a mim isso é na verdade, a mim capaz nada, isso é no YouTube, esse ali para tudo nós não hoje. Que assim? E em hoje, cá? E em hoje? Não é hoje é mercado de coco. Já um abril bem grande, que fica só esse. Não é hoje. Primeiro, já começa. Nós ouve bem, ah? Não é hoje. Localizada na Avenida Cidade de Lisboa, o presidente admite que já foram gastos muito, alegando ser uma obra com a sua complexidade por ser edificada num terreno movediço e que deve de ser submetido a vários ajustamentos ao longo do tempo. Nós estamos num processo de reequacionamento do projeto em si, já temos uma nova proposta de aumento de mais um piso, estamos em negociação com a empresa. Gente, meus flango. Agora não se vem para a verdade. Gente, da pedir cada um de nós, imigrantes, essa manifestação que nós está fazendo é como nós luta para nos direito. Na Cabo Verde, esse que luta para seus direitos. Para nós, nós hoje, presidente de Câmara, que faz tudo aquele problema ali, nós hoje, dizer que esse está papi. Quando estava presidente de Câmara, ainda vai aumentar mais um piso, a mim que sabe, Cabo Verde, ainda nós está falando que o Tribunal de Cabo Verde está funcionando. Nós está falando que governantes de Cabo Verde está funcionando. Nós está falando que advogados dentro de Cabo Verde, mesmo mais advogado, que tudo é advogado dentro de Cabo Verde, que ali, gente, que ali se na América estava na cadeia. E não de que eu acho que esse negócio, presidente de BCA, governador de BCA, de Banco de Cabo Verde. Que ali é só na cabeça, ah, é que bom, é terreno é que bom e engenheiro é pior que terreno. Não, António Cardoso, pior é Oscar. Pior é Oscar e Ulisses Correia, que é pior, porque é ele que inicia as obras. É Ulisses Correia que inicia aquele tudo corrupção. Né? Para gasta 273 mil conto com Ulisses na Câmara. E Ulisses vira presidente, primeiro-ministro. Oscar toma na mão de Ulisses e Oscar também continua. E aquele aqui dá. Agora, Mosli, mostra também falando que terreno que é mal. É que terreno que é mal. Esse que está ser. Se mim estava presidente de Câmara, aquilo que está acontecendo. Para não há todo, não há todo no hoje. Não há todo, gente. Cabo Verde é pa ba studadu. Si Cabo Verde ka tradu di mon di kes bandidos la, N ka sa ta odja soluson. Nhos odja. Dentro de em breve daremos notícias sobre sobre as, o arranque das obras do novo mercado. Mas Ali, nhos odja. Gentis, é vergonhoso kel situason li. Kel-la é presidenti di Câmara ta papia. É vergonhoso, é triste e lamentável. Un merkanu ta odja kel-la. Xa-m fla-u li, si embaixador di Merka na Cabo Verde sa ta odja es live li, el ta fla si, mo, kel mos li tanbe sta na Merka, na nha país. Pur isu ki el tene un otu vizon. Agora, nhos obi kuzê ki Oscar papia? Alex sta na mintira? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Oscar divia staba na tribunal ku kel dinheru dipozitadu ô nton na kadia si el ka sta dipozita dinheru. Pamodi é el ki é prizidenti di Kanbra, é el ki ta sina kes aval di dinheru disblokiadu di Kanbra. É el ki é responsável di dinheru di Kanbra ki sta gastadu ki Francisco sta paga. E Francisco ka kre papia kela, ami N sta li ta difende povu pamodi ami é voz di povu. Si ami era Francisco, na lugar di Francisco, nha priokupason nes mumentu é toma kel 100 milhons di dóla. Kel 100 milhons di dóla ta ser entregue a Kanbra Munisipal ku novus projetu i dispos, u ki é inkrivel, kel dinheru tanben ki Kanbra bende loja, es ten ki paga-l pa Dan Francisco, Francisco go ta divolve kel dinheru a koisa, e ka ba tra otu dinheru di kofri di Stadu, pamodi el fla Kanbra é Stadu, pamodi dinheru di Stadu é pa rebenta, ka é pa tra toa, ka é pa tra, pamodi tribunal ki disidi, ka. Nton, kuzê ki ta kontise? Ami, na lugar di Francisco, N ta koreba, N ta koreba pa tribunal, N ta fla, Tribunal, no, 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 si kre nu perde, N ta, N ta meteba pé un bes, i kaba N ta djuntá povu. É kel-li ki nos pulítiku ka ten, N ta fla, nos pulítiku ka ten kodjon. Pamodi? Kel-la, si Cabral sta bibu, ómi li sta na kadia. Nhos fla-m si N sta sértu ô N sta eradu. Si Cabral staba bibu, Oscar, Ulisses, kes vereador di Kanbra, Beta, tudu kes ki papia, ka N ta pô-s mon ku ta papia. Oji N sta traze live na un pontu ki é pa nhos ben odja sô verdadi li na live. N ta pô es moku na kadia. Si Cabral labanta di kóba, ki ben ki atxa kel stadu ku kel kuza, Oscar, agora Oscar é prizidenti di BCA, prizidenti nau, governador BCV. Nu ata odja, gente, nu ata odja. Pamodi kel-li ta tra-u di sériu. Xa-m odja modi ki N sta. Nu, nu odja. Nu kontinua. E fla pamodi, xa-m pô-l más pa tras, pa kel-li é trosa ku Kabu Verdi, odja. Branco das obras do novo mercado. Mas convém que, que olhamos para esse mercado como uma obra com complexidade, importante com segurança, porque é uma obra que seguramente também vai mudar muito tudo que é o comércio informal uh, nesta cidade. Nós temos um outro processo que é a transladação do, do pessoal de Sucupira, de Sucupira para esse novo mercado, significa que toda essa parte central da cidade nos próximos 5 anos vai mudar. Inicialmente. Nhas obi. Agora, go, e fla-nu durante 5 anu tudu espasu sentral da cidade da Praia, kes sukupira, rabinantis ki ta bende na rua, algen ki ta bende informal, ta ba pa la go. Agora, kuzê ki e faze go? Ele poi más algen ta bende na rua, e poi sukupira más loto esgotadu, e poi más mininas ta prostitui, pamodi talvez txeu di kes minina ki ta bendeba na rua, txeu gosi li nen bende ka sa bende, pamodi propriamenti kanbra di oxi ki sa ta daba ribidanti ku pou riba di praia ta toma i ta toma ta toma kumersiu di di koitadu. Nhos ta lenbra? Oxi ka poi i kes guardas fiskal ta da algen ku pou ta toma kuza. Agora el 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 ki gasta 10 milhon go di dola go na kel porkaria la, nu ata odja. Tem mais, gente, tem mais. Mente avaliadas em 334 mil contos, a. Kel eli, kel essa na treze, não, para, xa-m pô-l pa nhos pode intende midjor, xa-m pô-l li más pa li, pa nhos intende, pamodi N ka sta na mintira, nhos obi. Cidade nos próximos 5 anos vai mudar. Inicialmente avaliadas em 334 mil contos, Inicialmente avaliada em 334 mil conto, nton É 3 milhon y tal di kontu ku kel stadu ku kla inisiadu kel ku Ulisses Correia Silva, presidenti di Kamara di Praia. Nha jenti, inda algen ta fla-m ki Alex, Alex, mo si Kabu Verdi, si el, xa-m fla nhos un kuza li, si Kabu Verdi tinha 10 Alex, Ou era 8 ou era 80. Es ta mataba mo ku kes Alex ou Cabo Verde ta toma aton. Pamodi Kel-li ki Germano Almeida, José Maria Neves, tudu es, prizidenti, ministru, tudu justisa, divia brigaba pa el. Pamodi kel dinheru é di povu. Inda es inda es tene dinheru pa es viaja pa sai di país. 7 milhões só pa viaja. Kuzê ki Zé Maria Neves ta ben faze estranjeru? Kuzê ki Ministério de, de, das Comunidades ta ben faze estranjeru? Nhos fla-m. Kuzê ki Jorge Santos ta ben faze? Abo, abo bu Câmara de MPD de Praia, de Capital, de gasta 10 milhões e começa uma obra na 3 milhões e tal de conto. Agora, cá está, ainda nhos ta ben papia mal de kuzê? De imigrante que ta manda dinheiro tudo ano para Cabo Verde? Nhos imajina, es sa ta fronta imigranti pa manda bidon, imigranti. Kel-li é razon pa nu ka manda nada pa Kabu Verdi. Pamodi, si anos nu sa ta manda, es sa ta roba, nton signifika ka nu manda e dexa-s roba. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Nhos risponde-m nhos tudu li. N kre nhos tudu li pa risponde. N sta sertu o N sta eradu? Si nu sa ta manda bidon, nu sa manda karu, nu sa manda kontentor, nu sa manda kaxa, es sa ta roba kada bes mas i ningen ka sa ba kadia, justisa ta da favor a ladron, a bandidu, a koruptu. A koruptu ker dizer, é ka kes ki ta roba na loja, é kes ki ta roba milhons. Nton anos go nu ta ben sustenta Kabu Verdi, ka orsamentu di Kabu Verdi. Agora, kel li ta bai pa kel Silva e Carlos Nkuzi Si Silva, ki é diputadu di MPD, é kel-la ki é na parlamentu ki é pa el fla pa kel dinheru da pa ajuda Kabu Verdi na orsamentu. Purki el é fla pa imigranti kel ki tene dinheru pa kunpra karu novu, ken ki ten mais pa ajuda kel ki ka ten, kel ki ten menus. Abo kel-li, abo kel-li é kuzê? Imigranti só se nos é doidu. Nu ata odja, inda ka tirmina, djentis, nu ata odja. As obras do Mercado do Coco e já levam mais de 6 anos de atraso. Má el el Se éra kaza di mai ku Oscar, di se mai ku se pai, ô se kaza ta Oscar ta konstrui un kaza, ta ta ten atrazu di kel ténpu la. Francisco ta manda konstrui kaza, ta ten atrazu di 6 anu. 6 anu di atrazu. Kel-la é 6 anu di atrazu. Kel-la é ka di ki ten di la go pa frenti, ki ti gósi ki Gentis, ami kel-li Kabu Verdi é pa ba studadu. Povu di Kabu Verdi, é kes guvernantis la ki nu tene, é kela ki nhos ta kridita nel? Si ka sai kel partidu di diaspora, nhos skese. Pamodi ami N ta fla nhos, ka ningen manda nada mas pa Kabu Verdi. Ka bu dipozita bu dinheru na Kabu Verdi, pamodi é ku bu dinheru ki ta pagadu tudu kes kuzas la. Purki nu ta mete diviza, kel dinheru ta fika, es ta ganha kel, es ta torna rebental. Anos nu ta mete dinheru na Kabu Verdi, juru ka ta omenta na konta. Bu juru ki bu sta manda pa Kabu Verdi ka ten, ka ta izisti. É kel juru ki es ta uza ki es ta roba. Bu ta poi dinheru, i asves nen bu dinheru es ka ta txau tra. Nhos obi muitu ben kuzê ki es fala. Sistema si keli kela, bu ta ben Merka, bu ta ben stranjeru, bu ka ta konsigi tra bu dinheru. Kuzê ki N sta ta fla nhos, é dinheru di imigranti ki sta ta pagadu, pamodi povu ka ten dinheru. Na undi dinheru di povu? Povu ka ta trabadja. É dinheru di imigranti ki kel-la sta kontise. Si nu fitxa tornera, sima Bruno ta fla, fitxa tornera, nu odja kuzê ki ta kontise. Si nu fitxa tornera, nha jenti, robu ta kaba na Kabu Verdi. Ó es ta móre moku di fómi, robu ta kaba. Pamodi é sin ki é pa nu toma midida. Povu di Kabu Verdi ka pode faze nada. É úniku soluson é imigranti. Bo ki é imigranti, ko manda dinheru pa Kabu Verdi, ko dipozita nunhun tiston mas na Kabu Verdi. Dja N da nhos prova. Ka bu manda nun bidon, nun kontentor, nun kaxoti, nun karu, nada. Kabu Verdi ka meste nada di imigranti. Kabu Verdi meste so dinheru di imigranti, mas nada. Kabu Verdi ka meste nada di imigranti. É toma imigranti dinheru pa es roba mas. Nu ata odja. Nu ata odja. Gastaram, de acordo com as autoridades municipais, mais de 100 mil contos só em Nhos obi. escavações. Eli, só em só pa skava kel lugar la, pa faze kel konstruson la, foi más di 100 mil kontu. Más di un milhon di dóla só pa faze só pa koba txon. Gentis, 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 Eli, gentis, kel-li é gravi propi. Só pa koba txon, es gasta más di 100 mil kontu. Kel-li é ki txon? É txon di oru, ka? Ami N ka se ki txon. Stadu Koku, txon di Stadu Koku ka ten pedra. Txon di Stadu Koku é lamiadu. La é, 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 mo ta fladu, é, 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 é úmidu. La água ta kustuma ta intxi, ta subi, txon ta fika modjadu, pabia la ki nu ta juga futebol. Nton, kel txon ka ten rotxa, ka ten monti, ka ten nada di ronba. Gastadu más di 100 mil kontu. Sô pa faze skavason go na kuzê? É katapila tra kes téra. Ami N ka oia nada, ka podu ningen inxada na mon. Gentis, kel-li é pa nhos tene un noson di bandidus ki nu ten na Kabu Verdi. Dja nhos tene? Nu ata odja más. Xa-m pô li más un kuzinha pa nhos obi kel di 100 milhons, 100 mil kontu. Nhos obi. Nhos obi ku nhos obidu. Caso, gastaram, de acordo com as autoridades municipais, mais de 100 mil contos só em escavações, pelo que o seu custo aumentou substancialmente. De acordo com o esboço inicial, o Reis do Chão seria dedicado para estacionamento, com 68 lugares, 326 postos de venda ou quiosques, um jardim infantil, enquanto o primeiro piso albergava 393 espaços de venda, câmara de frio, um espaço para exposições, além de áreas reservadas à Câmara Municipal e administração do mercado. Em relação ao futuro do mercado. Nhos odja, nhos odja la go. Nhos odja djentis na Sukupira mo ki sta la. Kel merkadu ki gastadu tudu kel 10 milhons, 10 milhons di dóla, odja djentis mo ki sta la go. Es é mau mesmu. É li, nhos obi un kuza di djentis. Djentis, live ki N ta faze na CV Diáspora é live ki sta dentru di bo, na bu kurason, dentru di bu menti, na bu kabésa, dentru di bu kabésa, dentru di bu menti. N sta poi nhos lánpida. Bo, man, N sta na live, N ta txoma-u gósi li, N ta kontakta-u. N ta kontakta-u gósi li. Nhos obi li, dentru di kabésa. Nhos tene noson kuzê ki N sta ta fla nhos? Merkadu di Stadu Koku, merkadu di Stadu Koku é un Merkadu di Stadu Koku é un bonba tóniku pa kapital di sidadi, kapital sidadi da Praia. Purkê? Es tinha 300 vendedeiras pa ba vende sô na Reis du Xon. Es tinha parking lot di 64 ou 60 y tal karu. Es tinha jardin la. Es tinha lugar di spozison. Es tinha tudu kuza na papel. Ti gabinetis di algen di kanbra, tudu kuza na kel spasu. Gastadu 10 milhon di dóla, 10 milhon y tal di dóla, merkadu ka fazedu, ka izisti, ka ten algen na Sukupira, nhos odja mo ki algen sta na Sukupira. Nhos odja, é kel-li ki é merkadu di Stadu Koku, nhos odja. É, ou é só lixu, jenti sta bende dentu di lixu. Nhos odja la, feru pa li, paleti pa la. Kel-li ki é Kabu Verdi, jenti. Nu ata odja, nu ata odja kel-li pamodi kel-li é gravi, nu ata odja, nu odja. Mercado de Sucupira, o autarca disse que Odja, provavelmente triste. vai nascer neste sítio espaços Nhos odja. Nhos odja kuzê ki es faze Ribidanti. Gentis, nhos odja. Nhos odja kuzê ki es faze Ribidanti. Nhos odja. Kel-la é kuretu? Nu ata odja. para comércios, auditório e entretenimentos, Kumérsiu, auditóriu i entretenimentu. Xa N ka koba, xa N ka ben papia pa N ka ben a stresa. depender do projeto a ser aprovado pelo promotor ou autarquia. Nós temos que ver tudo isso num, num conjunto. O que a cidade precisa, o que é que é viável financeiramente, mas ainda como não temos projeto, não posso avançar muito sobre esse aspecto. Gentis, separa li sin. Gentis, xa N pô-l ki ta fika rostu pa nos. Xa N O que pô-l. a cidade precisa, o que é que é viável. Para, xa N pô-l rostu pa nos. Mas un kuzinha más pa li. Gentis, N sta faze nhos un pergunta. N sta faze nhos un pergunta. Xa-m poi kanbra di kel ladu li. N sta faze nhos un pergunta. Oscar divia staba na tribunal ô nau? Ami, tudu algen li ki sta li pa vota. Ken ki é favor es ta poi dedu pa altura, ken ki é ka favor poi dedu pa baxu. Tanbe bu skrebe sin, si é sin, si é nau, tanbe bu skrebe nau. Ami, xa N skrebe primeru, sin, e divia, e divia sta na tribunal, dedu pa altura. Agora N kre oia kada un di nhos go na live pa nhos risponde li sin pa nu odja. Oscar, ku dedu pa altura, ka brumedju nau, ka di kurason nau, dedu pa altura. Oscar divia staba xintadu na tribunal o nau? Nhos risponde-m. Xa-m pô-l grandi ke nhos pode oia se rostu. Djentis, nhos risponde tudu li na live. N kre oia nhos mon ku ta risponde. Sa 115 algen ta odja live, nhos tudu nhos risponde. N kre oia tudu algen li, pa N oia algun nau. ta sai li sin li. Tudu nhos nhos skrebe. N ta da un minutu pa tudu algen li skrebe pa risponde sin o nau. Na tribunal ka nada. Es staba na infernu ta kema. Felisberto da Silva, Kel-la é otu termu, na kadia. Djentis, nhos, nhos, nhos skrebe, nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura, nhos skrebe. Pa djentis pode odja. Na kadia. Nhos ba ta odja. É so nos ki sta na, é so nos ki sta na live ki sta ta odja kel-la nton? El é, nhos odja li. Kel un gaju li, nhos odja li. Xanxal subi, dende el. Nhos odja li. Kel un gaju li, e fla, i bo bu divia staba na tribunal. Gente, gente, xa-m pidi nhos un kuza li. Nhos, nhos toma konta di kel Miguel Pires Vieira Miguel, porque el é, é advogadu, el é advogadu di Oscar. Nhos, nhos, nhos papia kel, nhos risponde-l nkuantu i na live. Tudu nhos, nhos da nhos opinion. Nhos risponde Miguel pa kel, pa kel distraí-m. Sinon e ta distraí-m, N ta ben distraí live, N ten perde tenpu kel. Oscar debe sta na kadia o na tribunal. É kel dos kuza. E ta poi dinheru la e ka ta ba kadia. Si e ka poi dinheru e ten ki ba kadia. Dinheru e ten ki poi. Kel 10 milhons di dóla e tanben kes dinheru ki es bende, ki é 3 mil kontu i más 18, más 11, más 18 di kumersianti ki kunpra loja ki loja ka ten. Djentis, nhos rispondi Miguel Pires pamodi é mi ki es sa ataka i nhos sa ta odja-m ami ta faze live. Nton, nhos risponde-l a el. N ta dexa kel-la ku nhos risponsabilidadi na live pamodi ali adivogadu di Oscar di Sini ta papia. Nhos, nhos papia ku el, ok? N ta kontinua na live. Miguel, N entregau na algen ki sa ta odja live, ok? Nu obi kuzê ki el sa fla. Ver tudo isso num, num conjunto. O que a cidade precisa, o que é que é viável financeiramente, mas ainda como não temos projeto, não posso avançar muito sobre esse aspecto. Oscar Santos garantiu que todo o pessoal do mercado informal de Sucupira vai ser transferido para o do Coco assim que as obras estiverem concluídas. Agora nu para li sin. E fla ki kes tudu vendideras di stadu Coco divia serba transferidu ora ki merkadu sta. Gosi si merkadu gosi ka sta na undi ki es ta transferidu? Ah? Nau, inda live ka kaba nau, djentis. Nhos para. Oji nu ta debrusa sobri es asuntu, es prublema li. Nhos para li. Nu ten mas, é ka so kela no. Merkadu, merkadu di, di, di Stadu Koku, merkadu di Stadu Koku, ah, é keli, para, keli ki N sta na el ou kel otu li? If you suffer from yellow toenail fungus that won't Djentis. go away or keeps coming back, you must see this. Nhos para. A bancada municipal do Piauí. Nu ben odja kel otu li ki sa kontese. Bankada di paicv. Bankada di paicv é Francisco, presidenti di Kambra, el é di paicv. Paicv, Francisco é presidenti di Kambra di Praia, apoiadu pa paicv, Tambarina, el é Tambarina. El é sta la, é pa Oscar ba tribunal. É ka ten di papia txeu. Djentis, N sta sertu ou N sta eradu? Djentis, li ka ten ki papia txeu. Li é pa Oscar. Si Si ami N robau, N ten ki pagau. Agora, Francisco fla, é Kambra ki, ki, ki é responsável. É ka Kambra. Responsável é kenha ki ta konduzi barku. É barku ki ta konduzi barku ou kapiton ki ta konduzi barku? É Oscar ki debe ben responde. Djentis, N sta sertu ou N sta eradu? Agora nu ben odja kel-li. Kel-li é más un otu bonba. Nu ben odja. PAICV na Praia respondeu hoje às declarações dos deputados do MPD em relação ao desmantelamento do mercado do coco para a construção de um espaço verde e de lazer. Aquiles Barbosa declarou o seu apoio incondicional à decisão do elenco camarário, liderado por Francisco Carvalho. É xuxadeira. A bancada municipal do PAICV está a favor da transferência da estrutura do mercado do coco para a Chada São Felipe. Não, para, para, Lacina, para, Lacina. Ó Francisco, gente, não, não é analisa, mas uma outra questão. Transferência ou mais orçamento para fazer aquele mercado lá na Tchada Grande. Gente, não ouve, lá Tchada Grande. Agora, quem é que está a fazer compra na Tchada Grande, Francisco? Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Ago bu ta panha un merkadu ki staba na sentru di kapital, ki é pa ba poba rabidantis di Sukupira. Xa-m xa-m da Kanbra Munisipal ideia. Merkadu di Stadu Koko ten ki divolvedu kel dinheru pa tras. Primeru di tudu. Dispos, konstruson di un novu merkadu ten ki sta ku ten ki ser ku kel dinheru ki divolvedu, pamodi é un orsamentu pa merkadu, é ka un orsamentu pa aumenta otu orsamentu. Francisco sa ta ben pidi otu orsamentu pa konstruson di Stadu Koku. Kabu Verdi é di é ka di bu mai, man. Kabu Verdi é di nos tudu, ka nhos faze kela no, gentis. Francisco, please. Gentis, kel-la é sô na Kabu Verdi ki ta kontise. Abo go Francisco sa ta ben pidi más orsamentu pa faze merkadu, pa faze spasu di kriansa na kel spasu. Ago kuzê ki kriansa ten a ver ku kel spasu? Ami é kontra kel-la. Ami é favor a dinheru ser divolvidu. Óra ki dinheru dja ser divolvidu, ta ba pensadu go si di spasu é pa kriansa ou ta fazedu otu merkadu, kel-la é un otu prubléma. Nos nu krê dinheru pa entra na kofri di kanbra, non pa Francisco ben faze un otu orsamentu pa konstruson di un otu merkadu. Ki merkadu dja dja fazedu orsamentu ki sta na 10 milhon ki ka merkadu ka sta. Nha jenti, kel-li é inadmisível. Sô na un país di makaku, di banana, ki kel-la ta kontise. Nu odja kel di PICV li. Nu tirmina live. Ter desta bancada, este posicionamento não foi tomado nem de ânimo leve, nem de forma irrefletida, como a oposição camarária quer fazer passar. Sendo certo que esta obra dá vergonha, cujo orçamento inicial Ela, es fika só na bla bla. Obra da vergonha. Ka obra da vergonha? É dinheiro ki é pa dadu pa trás. Gente, N sta certo ô N sta errado? Nhos, nhos responde. N kre pa nhos tudo responde kel pergunta li ki N faze nhos. Ah? Nhos responde, gente. Gente, nhos responde. Xuxadera. Xa N skrebe li própi. Xuxadera. Gente, kel é xuxadera própi. Agora, é, ele, é, que ele é um deputado, vereador, tá, que é uma vergonha. Agora, que vergonha? Na América, cara, vergonha. Na América, é dinheiro para lá, para trás. Eu nunca tenho que pensar na vergonha, que assim, gente. É 10 milhões. gente, na Cabo Verde, gente está sendo na lua. Nhos hoje. Era de cerca de 350 mil contos, 350 mil já contos. atingiu uma derrapagem financeira de 300%. Ela, nhos hoje. Kuzê ki N fla nhos é gravi. Agora é kuzê ki el fla? El fla el kumesa ku 300 milhons, 300 mil kontu ki éra di kel-la. É omentadu 300 pur sentu. Nhos sabe kuzê ki. Gentis, nhos responde-m. Nhos odja li, di di 300 mil kontu, 300 mil i tal kontu, 328 ô 17 mil ô 18 mil kontu, Ómi li fla ki foi aumentadu 300 pur sentu riba di kel i merkadu ka ten. Nha jenti, kel é ki mundu ki nu sta vive na el. É sin ki Kabu Verdi tava frenti. Odja, jenti, kel é kel é gravi propi. Nhos, xa N da-l pa tras kel parti pa nhos odja. Nhos odja, xa N pô-l di kel di burgonha primeru. Drinking water before bed burns Gente, 46 nhos pounds para in 2 nu pô-l di weeks. prinsípiu. If you are struggling to lose weight and you're over Antes Para. da pandemia, Cabo Verde estava a Para, é viver ka um kel-li. boom turístico, principalmente nos pequenos É ka kel-li. Nhos para li. Irrefletida como a oposição camarária Nhos obi. quer fazer passar. Sendo certo que esta obra dá vergonha, cujo orçamento inicial era de cerca de 350 mil contos, já atingiu uma derrapagem financeira de 300%. 300%. Um valor incomportável. Incomportável. Revelando-se um verdadeiro sorvedouro do erário público. Ah, vê. Contas feitas até agora, tendo passado mais de uma década do início das obras, Mais, mais de uma década. Nhos obi. 2011, já foram enterradas mais de 450 mil contos no local. Mais de 450 mil conto naquele local lá. Nhos obi. Somados a outros 550 mil contos Mas derivados de gastos de empréstimos obrigacionistas, totalizando a impressionante cifra de 1 milhão de contos. Gente, gente, 1 milhão de conto. Bo ki sa ta odja live. Kuzê ki bu ta atxa di Kabu Verdi? Un milhon di kontu é 10 mil dóla. Kuzê ki bu ta atxa? Kuzê ki bu ten di papia? Nhos responde-m. Nhos responde-m, djenti. Nhos responde-m. 10 milhons di dóla botadu na lumi ô na bolsu di bandidus, koruptus, ladrons. É dinheru di kenha? É dinheru di imigranti. Pamodi é imigranti ki ta poi dinheru na Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ka ta produzi nada. É imigranti ki ta manda kar ki na alfândega ta kobradu, dinheru ta entra pa kofri di Stadu, na orsamentu, ta manda bidon, ta manda kaxoti, ta manda. É dinheru di imigranti ki sa ta robadu. É pur isu ki imigranti ka ten razon di manda nada. E kumesa na mas gostu di ki tudu obra tirmina. Gentis, kel-li na pundi bai tantu dinheru i nunka tene merkadu. É kel-li ki é kiston. Dinheru ki nu kre sabe é na undi. É ka Francisco. Francisco ben papia ma un pulítiku. Não, a Câmara é um Estado. O Estado deve pagar. Eli, nhos dexa di dodisi, Francisco. Aí bu sa papia ma un pulítiku, ma bu sa na un kanpanha. Li é na undi dinheru, na undi obra, na undi dinheru. Kel-li, kel-li ki éra kiston. Ami si N sta la, é kel-la ki N ta papia, na undi dinheru. Ami mi sabe di, di obra mal fetu, ami N kre sabe di dinheru pa bu divolve-m, purki dinheru ten ki ser divolvidu. Agora nu analiza. Não à toa, kel é PICV ki sa ta papia. Nu odja. Aquiles Varela diz não entender o porquê da bancada do MPD insistir em contrariar esta decisão, sendo certo que seis anos depois do arranque das obras, um relatório elaborado pela empresa de construção de Cabo Verde mostrou que a estrutura não verifica os requisitos mínimos de segurança. Porquê é que o líder da bancada da oposição Nhos obi. continua a insistir na narrativa de considerar que o mercado do coco é uma infraestrutura técnica e viavelmente concebida? Como explicar a manutenção de escoras metálicas no interior do piso térreo da infraestrutura por mais de uma década? Por que é que o governo insiste, no âmbito do PRA, em enterrar mais 350 mil contos neste elefante branco? Afinal, de que lado está a loucura? De momento, segundo Aquiles Varela, o que prevalece é a dificuldade em entender quais as verdadeiras intenções da oposição, mormente a sua insistência em querer obrigar a autarquia de colocar milhares de vidas em perigo. Ele, nhos obi. Aí es sa ta fala na lua, mas sta na terra. Não, oh, senhor, senhor, aquele senhor ali, sim, gente que esse nome. Não de dinheiro. Na undi dinheru? Éra kel-li ki é kiston. Na undi dinheru? Bu fla ilifanti branku, ka? Ilifanti branku. N fla-u pulítikus di Kabu Verdi meste ba studadu. Es sta tudu duenti. Pamodi na kontabilidadi, na matimátika, u ki ta priokupadu kel é númeru, é ka ilifanti branku. Tudu algen dja obi pamodi é roubu. Tudu algen dja obi pamodi é ladron ki staba la. Tudu algen dja obi pamodi é koruptu. Tudu mundu dja odja. Ah, é inkrivel. Nu ata odja, gente. Nu ata odja pa nu pode intende. Nu ata bai. Mais estranho ainda é que o MPD não preocupou em resolver o problema das vendedeiras de sucupira. Durante. Ele, aí es, dja N fla nhos ki es sa preokupa ku MPD. Nhos obi li. PAICV ku MPD é dos kankru ki nu ten. Ami N sta li ta luta pa dinheru pa bai pa povu, a el es sta li ta briga ku MPD, kel di MPD sta li ta briga ku PAICV. A es povu si kre ba more, es es ka meste sabe di povu. É PAICV e MPD. É sin ki é Kabu Verdi, PAICV e MPD. Tudu dos, 15 anu di mandatu, 30 anu total, es tudu dos djuntu, 157 pur sentu di dívida di Kabu Verdi. I es ben entra na 200 pur sentu já li. Tudu dos guvernu, PICV ki inpidi prendedu avion na stranjera. PICV labantadu di di Boston. E tradu di Boston pamodi dívida. E ba fika ta voa pa Providence. Gosi nu ka ten avion, nu ka ten aeroportu, nu ka ten nada. Imigranti di Merka fika botadu. Bu ta kontinua ta manda bidon? Nhos ta kontinua ta manda bidon? Nhos responde-m. Ha? Abo bu manda tudu, es tra-u avion, es roba-u, es maltrata-u, es ka da-u txon, es ka da-u enpreza, es ka xa-u invisti, inda bu ta kontinua ta manda kuza. Ker dizer, anos más nu dadu ku pou, más inda nu ta bai, más nu ta manda. É sin ki é imigranti. Imigranti, kuantu más dadu ku pou, é kel-la ki imigranti gosta del, ke nho, ke nu gosta di pou. Ami é ka kabuverdianu, djentis. Ami N ta konsidera pa mi é ka kabuverdianu. N ta konsidera pamodi ami N ta sta na otu mundu, kel di Kabu Verdi la é ka mundu pa mi. Pamodi ami, komu un prizidenti di Kâmara Francisco, primeru kuza ki N ta preokupa é dinheru pa ben. Dinheru pa ben pa entra na banku. I kel dinheru di kes algen ki bendedu loja, kel dinheru ka sta na orsamentu di konstruson, kel dinheru na undi bai. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Agora, nhos odja, para alén di dinheru di Stadu ku ki é 10 milhon, agora kes dinheru di, di bendedera ka izistiba, kel-la ka ten na orsamentu, kel dinheru na undi bai? Nhos responde-m, pamodi kel dinheru é óra ki loja staba fetu ki ta bendedu, kel dinheru ka pa konstruson. Na undi dinheru bai? Francisco é ki ta paga. Francisco, please, man. Please, é vergonhoso a situação. Hã? Não onde? Não há trabalho, gente. Durante 12 anos que estiveram à frente dos destinos da capital. No entanto, tão logo o anúncio pela Câmara Municipal, que já tem uma solução através da parceria público-privada para estas senhoras, vem à praça pública se manifestar preocupado com a situação, sabendo que receberam avultados valores destas senhoras e até hoje não lhes entregaram nem dinheiro Ela, nhos obi, nhos obi. e nem mercado. O líder da bancada que suporta a Câmara Municipal da Praia garante que a autarquia está ciente dos custos que a realocação deste mercado acarreta para a autarquia, porém não há nenhum custo que advém desta medida que seja superior às vidas humanas, segundo diz. Agora xa-m ben termina live pa-m papia ku nhos un kuza muitu inpurtanti li. E vida, el sa ta difende na vida umana. Bo ka sa difende vida. Vida é kumida, trabadju, oportunidadi é parti di vida. Kel merkadu la foi un disgrasia pa povu di Ilha di Santiagu, di sidadi da Praia, kapital, i pa Kabu Verdi interu. Pur kauza 100 milhons so na konstruson ka foi fetu i dispos di kes 18 loja ki vendedu sen merkadu sta ki nunka merkadu sta, N ta dimostra ki kel tudu sistema ki kontese, tudu kel negósiu ki kontese dentu di Stadu Cook, kel-la foi un roubu klaru. So dodu ki ka kre odja. Pamodi ô es ta da pa dodu, ô es é grandi bandidus, ô es é grandi koruptu. Purki si N ba Praia, ki N toma Francisku se 100 mil kontu ki e tene na banku, e ka ta ben pon na tribunal. Ô N ba salta se kaza, N panha-l 10 mil kontu ki e tene guardadu. Kuzê ki e ta faze? É nha mai ki ta paga-l ô mi ki ta paga-l? Kadia N ka ta bai, nau. N ten ki fladu na undi dinheru sta pa N ntrega dinheru kantu a kadia. Es ka sa ta preokupa ku pon na kadia pa da-m kafé, almosu, jantar. Dinheru ki N ten ki ntrega. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Djentis, N sta sertu? Nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N sta na fin di live. Nu ta agradese prezensa di nhos tudu. Nhos kolaborason é inpurtanti, nhos prezensa é inpurtanti. Nu sta li pa benefisiu di ben di Kabu Verdi. Na Kabu Verdi, es ka sa inporta ku nada. Kabu Verdi é un país di banana, é un país ki ka ten kontrolu, ka ten justisa, ka ten nada. É un país di ladron, é un país di koruptu. Purki u ki Francisco devia fazeba é kel trabadju li ki N sta li i tanben tudu kes Zé Maria Neves komu prizidenti ta ta ajudá Francisco, e ta apoiaba ladu di Francisco. I tudu kes algen ki entra na Kâmara, tudu ta djuntaba. I bendideras, bendideras di sidadi di di Sukupira debe saíba en manifestason a difende pamodi kel dinheru gastadu éra pa ses konstruson. É moda es prometeu kaza, kaba es ka dau kaza, es gasta dinheru, bu ka resebe kaza, bu fika ta mora na baraka. É o mesma koiza ki es faze ku Rabidanti. Rabidanti prometedu kel spasu, mostradu tudu, fazedu festa, fazedu festa, bai tabanka, faze tudu kuza. N ta lenbra, ago kuze ki ta kontise? Nu fika sen nada. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi. Muito boa noite. Thank you. Thank you. Deus ku nos. Thank you. Thank you. Nhos konpartilha es live li o máximo possível. Porque es ka kre pa verdade sai. Hora da verdade. Câmara Municipal de Praia tem ki leba Oscar e se equipa inteiro e também o lixo também inicia naquele 300 mil conto, 300 mil e tal conto e pa ba dipõe kel dinheiro na undi ki es panhal e keles rabidantes ki robadu é ka Câmara de Praia ki ta paga, ki ta paga pamodi ka Câmara ki kumpra, ki, ki bendes, ki bendes é Oscar, ki bendes é vereadores, é ka Câmara. Câmara ka ta bende kela pamodi obra ka sta fetu. Ki bende-l é vereadores e presidente di Câmara ki ta da aval. N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. Thank you. Nhos konpartilha es live li o máximo possível. É um vergonha vive num país na undi ka tem lei, ka tem justiça, ka tem nada. Dja da prova. E tribunal ba kondena Câmara. Em vez de kondena Oscar, kondena vereadores e Câmara. Go Câmara, go e kenha go? Si Francisco ka paga-l, kel outro ki ta ben paga. Si kel outro ka paga, kel outro ki ta ben paga. É si ki ta bai? Sinceramente. Thank you guys. Thank you.